Ta hagani ke por ngadan ni ke ban ai ngu biang yu try na ke Bynta. Kini ke por ke bangadan ban ai shafi ya ke Ktien U Blei. Hagani ke Sngi ngakwangan keren ya ke jingikai. Kaba le singalangan ong kumne. Ke jingikai ke bangadan ban ai shafi menta ke Sngi ke dai. Aga jingidai bat ke jingwan long Briew ke jong utrai jingi Jisu Christ syagani ke pertai. Ngan keren syapang ke jingwan long Briew ke jong Jisu. Bat namar bagadai ke benai haga baga pertai syitulup. Ke raki lani ke kinmau ya ke jingwan long Briew ke jong Jisu Christ. Ke bangi ong ke Khristmas. Tengah dan man ai ngani ke Khubor ke Bakyrpang ngani ke por. Haga jingidai bat kani ke Khristmas. Ngai U Blei baro iba pet ngai U Blei baro iba jusngap. Bat ngada kwaru mentagi Sngi ba pin pelat jingmut bat pelat por ai por nga bangan keren. Namar kani ke ba pin sngap kani rap ya ba pin sngap to. Ya ke jingmayan. Sngap ngan ong ya te Ktien. Namar ia ke jingwan long Briew ke jong Jisu. Kadai ke jingmayan ke ba pelatam haga beneng ba ke kynduh berokawai. Lemda singap kan ong ifin Ktien. Lada kamdan ke jingpen pau no Blei. Finom laban singau to ia kani ke jingmayan. Nakatagadaw nga kwa ba mentay ke Sngi kat bangadang hikaye gani nga kwa nga nom yaitstet. Nga kwa nga ong ifi ba ka jingpen pau kadon kam. Bapin singaw to iya ka jingwan long Briew jong Jisu. Fidan kam ka jingpen pau ban singaw to iya ka jingyap jong Jisu. Fidan kam mandan ka jingpen pau ban singaw to iya ka bor jong ka jingmi pat ka jong Jisu Christ. Pidan kamru ban singaw to ban yo iga jingpen pau no Blei. Haga jingidai bat ke jingrong no bat ke jingwan arsian ke jong Jisu Christ. Kadan kam ke jingpen pau. Bat teng dan ke Briew ki ba habakim dan ke jing syai bat ke jingpen pau. Ki pai syagarukom perkhat ke ba bakla bat ki sedang ia ke ban pai syaga jing bam singaw to. Dengan keren mendaki Sngi syapangkan ke jingwan long Briew ke jong Jisu Christ. Daga banga ai kerteng ini ke jingkeren jonga Lada u Khlem wan long Briew. Ketanga ke Khubor Khristmas ke banga don ban ong. Lada u Jisu u Khlem wan ban long Briew. Ngakwangan jubab yapi mendaki Sngi ke ege banja. Kumnong ni ke pertekan long. Bachanong ingin pai Lada u Jisu, Lada U Blei na beneng. U Khlem pelong yu Jisu ba unkop ike jinglang Briew. Nakatagadaw nga kwa banganda batay syay fi. Babinup singaw to ike jingmayan. Nginyalet nadu basdang. Ngangit nganla banyalam pi sugijay hagan ike jingikai. Teng lang ikren ike Khubor Khristmas. Ngishukrani ke Bethlehem, ngishukrani ke Nazareth, ngishukrani ke tuka moye ke Shillong, ngishukrani ngam kwa krani ke tamenta. Kabang kwa ngan kren kadai ia ke tai ka ba kraw. Ke plan ke jong Blei ke mana bam jukut balai upa yo Jisu banwan long Briew. Kata kadai ke jingkren jonga. Bat ngada kwa bangan peni fi menta ke Sngi ke baningkong ngini pet na do besdang. Kata kadai ke kitab Genesis. Tang ini puli nakani ke Bible Genesis ngan puli nagalanang ke beningkong nagadekhat ke baarpun Riu kat tuan teligi dekhat. U Blei ula angru tongin ya tau yo Briew hagadur jongi kat bakum ke jing seriam jongi hi bat kin sinshar alor ki dok hagaduriaw alor ki simbeneng halor ki kinjamrat alor ki pertai baro halor ki eki kinja bapar baro yu bapar halor ki kynduh. Kum tau Blei ula tau yo Briew hagadur ke jong hi hagadur Blei ken ula tau yaki shinrang bat kintai ula tau yaki
Blei ula kyrkhu iki ba ula ong tu aki tu danang kha tu danang roi ba tu pendem ngon ika ba tu sinshar halor ki dok kha ka duriau ba halor ki simbeneng ba halor ki ki kinja ba im baro ba par halor ki kynduh singapa u blei ukpa u blei khon ba u blei men sim ba khot naman kadan ka ktien ka ba ong ngin ka ba mot kadan ka jinga menjur lang apreng u blei ukpa khon ba men sim ba khot Bagyong tongini tao yo Briew aga dor jongi hi. Haga jingi sriam jongi ong blei. Bandaw la dep tao nga syukran lingkot na mga kwangan poi syagani balay u Jisu wanong Briew. Harang ini sedang na bersedang. Ndaw la dep tao yo Adam u Briew beningkong. Udah dem aga kynduh udah persat mensim. But udah persat au Adam yaga mensim ga baim. But u Adam u kelalang u jing tau ba im. Haka jing isriam ko jang u ba u blei ga dur. Ndala dep nang tala na pipulian na galanang ka ba ar Genesis na gadakot ka ba fra. U blei u tungru i ga kper haga Eden. Syafang mingi ba u buang ta yaw tau Briew yaw ba ulala tau. Ndaw la po yu kper den ba un pet ba un sumarika. Kabaibu ka nga diyan kato nga Sngi uyo iba u ang kambit yo Briew la pipuli kalanang ka ba ar kadakot ka ba khat pra. U ang ba utray ula ang mbit yo tau Briew ba un sa marway ngan tao yu ganang sumarlem ka ba biyang. Panyo atiyayo Adam saya gawin nga siingkrong jango. Baru tahu ya ke im naga siing kurung ke Adam. Bandala dap u ai au Adam maganang ke tengah ke jauh. Lesingan sepuluh fi kendiat naga lanang ke balai naga dekat ke bapra kendiat kini Ktien. Ti kila yo sngau ya ke jing sawau try u bau blei bau dawan ya kai haga kper haga jing pengat ke Sngi. Dia Adam mat kaim bagi tengah jong ugi le puri ila dia na khmat utrai bo play apa yang Diengdoh ta kper na kwapin yo khendiat e gani gadur kabangan pen i fi da gani jingkran fi ndau play utau yo Adam u persat i mensim ga beim ulang jing tau beim u play le bahai Adam u da bu wanra e ga kper den baru bu yu ga kper den udah plan ru bau Adam unum yap dan jingpang dan jiku slai tip ike jing le ran tip jing septing tip jing tip problem bandau la bu yu pereden Adam usang to blei bahadu kata bau le kumno ai uru ia kene ke Briew ke Balang ke im bandau la dap nadang sedang sengap bangan situ ipi ngala puli mentan nagalanang ke balai na ke dekat ke bafra fiyo iba ka toang ne ba blei uwan ya ka por ka Bible kong ulawan ya ka jing pengat ke Sngi haga ba unya kynduh yu Adam at keim naga taka daong nga kwa ba pin yo e ka ne ka jing shine na do nang ne balai ba blei utau yu Adam balay play tao ya im kadao ga bakong san ek am day bo shu tao yo Adam ga im bo shu sngaw tanat ban bo ikir ni ga protei begini yat kini yang kam day ga plan jong play ka plan jong play ya bo tao yo Adam ga im ga day bo Adam ga im unyo ya kalat ban ya slok bat u play malagsni kada ga plan jong play bo kwa bandan ga fellowship ka jingiasyllok ka jong play bat u Briew Ketaka dia ke plan ke jong play na bom juga. Hendrai ke ni ke plan ke feel Diengdoh ba ke im. Kayo ke jing pen shoy na obsen ba upen shoy ka ba kan bam u dieng jong ke jing tip jong ka ba ba ka snail. Ba ka ayo Adam ru bam kila lepop kila pen kenya ka an blay. Baru play wan wat yu Adam ke imbo kwa ke jingiasyllok ndreu lap bagila pet no na ke jingdoh kat ke jong play kila tap ila dia do slading donbor bat kila lepop baru play ke feel ke plan play singap kan orang itu Ktien ke feel ke plan play ke mana bam jukut
Baru Blei haban be no yu Adam ke im na kpereden. Baru Blei u Khlem yo shu ye ka Jingiasyllok baru Adam ke im. Ke kwa pa pinyo ai ke ne. Hadu kat no ke pang ke dok no jong Blei. Haba u tau yu Adam ke im u kwa Jingiasyllok bat ki. Henry ke pop ke pen jgai yu Adam ke im no Blei. Bat kani ke plan ke bening kong ke jong Blei ke feel. Bat ngan si tui piling kot kena manum slam. U Blei u ngap bet jar. Pinapuli na ke Bible na ke kitab Genesis. Shadu si ke kitab Exodus. Kadan ke gap ku masau spa snem tam. Baru Blei uat biang ia ke lenti banya day baru Briew. Nakataka daw na pipuli na ke kitab Exodus kung nang bakat kanday. Hadian bo Blei lo say ke jait beri Israel na ke Egypt. Uyalami ki siya ke Riklaw Sinai. Manapaya Sinai upai ki bagin siyang dara. Kot yung Moses sa jirong jong luom Sinai. Uayo uya ke plan. Ba't kita ke plan ke day bo untawi ke tabernacle. Ba't na untawi ke tabernacle uayo uya ke design Jaka. Bawang tao ke pulau, bawang tao ke Jaka ke bakintang, bawang tao ke Jaka ke bakintang tam, barang ke Jaka ke bakintang tam, ubo ke sunduk jutang ke balatap ikan ke siar, bar ke jingtap isen aina jerong jong sunduk jutang, bar udah ong yo lyngba, ngan wan ngan ye shambat me hagatu sunduk jutang, ngan kerana me nak sunduk jutang nak jingtap isen ai, bat ngan itu ipi no Blei ayo Moses. Uai ke hukum. Uai kini ke jinghikai kumno bakin sngau to yu Blei. Baru Blei wan bat usong aprengi kon Israel. Dak tabernacle bat uwan ban keren bat Lyngdoh agi sunduk jutang. Bat ngani tu ipin na kimut ban lech ni stai. Kiap rai ke sunduk jutang, hang nono barai ke sunduk jutang, hangta ke presence lani ke Jingduwai ke jong Blei ke dan. Ban ke kwangan itu ifi u Blei u tau ke lat, u kwa palat adien saus pa snem, jong ke jing feel ke jong Adam, u kwa banwan shem bat ki Briew, u tau ke lat banwan kynduh biang bat ki kon Israel, da ke tabernacle kamtam ba unio banwan ke sunduk jutang, u tau ke lat lyngba ki masi, lyngba ke snamrat, ya kaban kenya, ya kaban peniap apa ke tu ke duan ke bahang taya pelau, malai ke por, kenang bau Lyngdoh unwan mani kynduh baru Blei, malai ke por shisin shisnam, syaka jaga ke bakentang tam, nganam da punya Bible cibon, nama bayo ke Islam. Barang kwangan penifi daw Blei, utaw kalat, ngap bangan penifi, ukwa bani kynduh, Lyngdoh, shisin, shisnam, wapan peniap, ulang berat, unap ala eksameni haduk hat sao Sngi, unap dapet ba, uday berjanai, bampang, bamduna, bat ndaladep, ya kata, unsalek kumno, unsapajari snam, unsalek ban ai, jing penyusuk, ya jai beri Israel, baru sarung sika jaga, bakentang, shisin, shisnam, hang tau Blei, sama ni syam baru ni Lyngdoh. Usekeren ke ege bukwa ban ong ege jai beri Israel. Wat laga taga de ge plan ge bakrau ge jong Blei. Bukwa ban ye kynduh biang bat ki Briew. Ujiet ege jai beri Israel. Ukwa ban ye kynduh ban ye keren ban ye Jingiasyllok. Pipuli ege Bible. Ke Ktien ge jong Blei ke ongum ne. Wat ia kaniru kabau Blei le te jutang bat ke jai beri Israel baru Moses kani ke plan ru u Blei u ia kynduh tang bat u Lyngdoh kataru tang shisin shisnam kadu no ketu ke Jingiasyllok ku mau yo malai ke Sngi bat u Adam agaim bat umla iru ban kynduh bagi Briew nama ki Briew kiniap Lada ki kynduh baru Blei. Uyara lom Sinai kunyo. Mega ding bat ding ing barok away ke tangi ke lom Sinai. Bat ki kon Israel ki Ktien U Blei kim tre setya. Wat ban ye keren baru Blei ki Ktien U Blei.
Nakatagadaw nga kwa man nagisngi bangan panifi nadu basdang khrama pinsngaw to. No play tau daga ni galanti jong tabernacle. Daga lanti jong sunduk jutang. Daga lanti ke jong snamrat. Uyate jutang mat kani jat beri Israel. Henry kani kadai kabalang temporary lani ka batang shipar. Namaru Briew umlabat yaga hukum. Briew umlap penbiang lut yaga jingdan kam. Namar ka snamrat kamlong. Nakatagadaw nga kwangan ang ipiyag ni kapar. Kon Israel kiyat kile Ktien U Blei. Wala din magiyo ay ka sipokum. But nga kwangan ang ipi ka hukum ka Khlem penjan ni Briew U Blei. Kalang penban ka bar ban tip ka pop. But na pipulilot yaga Bible ngan sipen ipi kendiat. Kenang bapinlaban buat yaga ni ka jingkiran jonga yaga ni ka par. Puli ke kitab Jeremiah ngan puli yaga ni ka par. Nagalanang ka balay po ways ngap ngan puli yaga kitab Jeremiah. Ublay wang kumni nagalanang ka ba lay po way nagadakhat ka ba lay po way tatar. Singap ublay Ukraino Jeremiah kumni. Hakmi kisngigin po yung try. Bangan tao yaga jutang ka batamay bat ka yung Israel. Bat ka yung Judaru. Singabay ka ni katiruang kamni. Kum kita ka jutang ka bangala tao bat ki kapadjang ki. Hagasngi ka bangala batiniki daga ktiban walamiki naga Egypt. Singaba yaga ni ka banga kranmentan. Kabaw Blei yate jutang baru Moses. Mereka kon Israel. Ay ka sipokum. Tau ka tabernacle. Ay ka sunduk jutang. Ukwa ba ni keren barki. Ukwa bagin bat ka jutang. Singapa u Jeremiah wang ini Ktien. Kanina ka ba wanaw Blei. Wang akmi kisngigin wan ang try. Bangan tau ka jutang ka batamay. Hagayeng Israel. Uda ang kumniya ka dekat ka balay puar. Kum kita ka jutang ka bangala tao bat ki kapadjong ki. Hagasngi ka bangalawan ngalaptin ki daga ktiban walam no iki naga Egypt. Wang anong tao so kita ka jutang balay. Singap nga na puli wang kumni. Ya kita ka jutang jonga kilapin ken. Lang along utunga jongki ang utray. Ya kita ka jutang ka ba Blei yate baru Moses. Ya kita ka jutang ka ba Blei yate ba ki kon Israel. Ya kita ka jutang ki kon Israel kila dep penken ang Jeremiah. Na kita ka daw nga kwangan ang ifi lana pi sngaw to ya gani ka jinkran jong amin na yusngi. Kan pensay kadari pi. Hangne pidan. Balay Jisu along Briew. Pagkumnungin le. Fide nang tagadaw lana pitip Bible. Kat tukat ni ngamong mga laban ikailot nray. Kat tukat ni kat ka mga laban tep. Hay ni pori ba lay po pra. Lay po kunday minute. Saw po minute ay. Ublay u dakrano Jeremiah wang. Nganong tre syo iya katukat jutang gabarem. Kabang ayate baru Moses bagi kon Israel. Namari ka tuga jutang kila penken. Lang alalong utunga yaki. Wangan tao ka jutang nga batamay. Namari ka tuga jutang nga bayate baru Moses. Katuga jing ay jang uy ka hukum. Kajing ay jang uy ka jing let niyam baro. Kajing persyang na ka tabernacle na ka sundok jutang. Margajing persyang ka jang Blei. Daga snamrat. Banpens kami ka jutang. Ya kata u Moses. Bat ki kon Israel. Ang Jeremiah. Kilapen ken. Pet ba? Hadu ang ini Sngi dan Briew. Kiba persyang piniyang biyang kita ka jutang. Kajang Moses. Kabawat ki kon Israel ki Khlem la. Kila dapen Ktien U Blei. Baday na kita daw nga kwangan kranig ni Khubor man tayo Sngi.
Balang jingkyrkhu fi. Bapindup Sngi to. U Blei wat linti. Nadu Genesis. Dakabu tau dala dia yo Adam. Bat ega im. Handrega pop. Kapenya klat. Yo Briew no Blei. U Blei adien saus pa snem utrai biang. Persyang biang. Ya kabanya syambat ki khun Israel. Handrega taru gefil namar kataga jutang lapen ken. Dagi khun Israel. Ngedwai bangan itu ipi gini bapinup syai. U Blei uat linti. Bani syambat ngi Briew. Umla bani selok bagi merat. Umla bani selok bagi sim gido. Umla bani selok bagi Diengdoh. Umla bani selok bagi met beneng. Umla bani selok bagi weipat ke Jingduwai. Namar ula tau yo Briew aga dur ke jang uhi. Haga jingiasyllok ke jang Blei. Bat ukwa bani selok tang bat ngi ke Briew. Henry ke field ke plan ke bau Blei plan. Bat ngekwangan ang ifi Blei Khlem Sngi no. Wat ye ke lenti ke bakam bahapen ban. Bat uang kumnia aga kitab Isaiah. Singap ngan puli ke kitab Isaiah. Kalanang ke bahnyaw. Uang igini Ktien. Nganda puli syai. Bapindup tip igini ke prophecy. Wang akalanang ka bahnyaw, nagadakhat ka bakhat sao. Namagataw try, unay kadak yapi. Hakmi, kataysa ti kan pun kon. Kan karu yu kon. An katru yu kakateng ka jang u Emmanuel. Blei ukrelang bau prophet Isaiah. Bawangan sa tawi galat. Haga mga niyo banyat apre ngi Briew. Mga ni kynduh bayang bat ki Briew ki mga iyan. Bat pipuli nga Bible wang ngan ay kadak api. Katesa ti kan sa pun kon. Kan sa karo yu kon. Bat ula ay pay ka kateng jang bayaw ni kon an kat u Emmanuel. Fitip, hadirin juga kitab Malaki. Kawan ke gospel ke jong Matius. Ke Shimpor biang sakumba saus pa snem tam. Bau Blei uat igalenti ban pendap igani ke prophecy. Kabau krenau Isaiah. But day na kata daw na pipuli na ke Bible. Haga gospel ke jong Matius. Singap ngan puli hau Matias. Kalanang kaba ngan puli na kalanang kaba ningkong. Singap ke Bible kaong. Nagadakhat ka bakhat prater. Ka jingkayo Jesus Christ kalalang kumne. Haba ka kmi jong u ka Mary kalay tektin baru Joseph. Men bagim pali Shem. Lapaw ba kalapul khon ken. Now men si makhot. U Joseph utunga Jaka bulang bahok. Manru ban penbenagi Briew. Ulamot ban pelait no jajarika. Hareba udang pusan ini kehidu akmiu angel try la power haga jing pos ni udang. Ko Joseph ukhonjo David. Wat chep ting man shim na me. Hame yaga Mary ke tengah jame. Nabaita ibala pun na kai long now man sim khoi. Singaba gini kan puli. Kan karu yu khon. Batman khotru yaga keteng jongu Jisu. Naba un penem ke Briew lagi pop junkie. Lale ya kene ti bakumta on pendep ya kata bala ong utrai daw no itu lepau dong hakmi kata sa ti kan pun kon kan karu yo kon bat kini khot ya keteng ke jong u Emmanuel kabalang habala batai u Blei lem bat ngi ki Briew. Ngan ong biang sa Jisin utaw la kalenti balu Adam ka feel.
Utawi ke lenti baru Moses, ia kata kila penken. Uat ke lenti ke bakhambah di South Pasnem. Uyo ibam dan lat, da ke lenti Briew. Mdai daw diang jo ke jingtip ke bababa ke besneo. Mdai setia da ke tabernacle, da ke senduk jutang, da ke snamrat. Wat ke lenti ke bakhambah. Kumno ban le banganyo ia ka ban ya ban ki Briew. Fite bu Blei udan ke lenti ke bakham kraw. Ka banga ong ipinadu basdang lana kamdan ke jingpen pau. Finom sngau tho ia ke jingmayan ke Jong Blei. Bahabau Jisu wan jeni ke pertai. Ke jing pa ke Jong Blei o Jisu. Ban wan ban pun lyngba ke tai sati. Kadai kajing plan Blei ke ba mayan hadu kata. Kaba kraw nagi ba kraw tam. Kaba mla ban priangi kana ke jing sngau tho Briew. Bau Blei udah plan bau Jisu. Unwan syagani ke pertai. Bau numi baik na penang man siwan maniap aga ding fna. Bau na wan na penang una hiar syane. Day ba na puni ulang maga Briew. Balai pitip. Kenang baun kup ya ke jinglong Briew. Wat lalala puni una man sema kuat. Fita balayu. Ba na puni u. Ba na kayu. Ba na klung. Un kena un samla. Bau layu pitip. Baun ngau to. Ngakwapin syai bai kita. Baun ngau to. Ya ke jing jongi ki Briew. Lalu Blei wan baik na penang dan Briew balaban yang akan ke pertai. Nak kata daw Blei tahu ke lenti ke bakhamayan. Ke Bakyrpang. Bau wan ban kop ke jinglang Briew. Kenang ba ki Briew gila banyak kynduh baru. Kenang ba mauru un sngau to ke problem jong ki Briew. Ke jong ke jinglang klung. Jong ke jinglang kena. Jong ke jinglang samla. Baba un sngau to ke problem jong ke yang ke bau syang. Ke jong ke bubon. Macam Sngi U Blei kata. Banga Khlem Sohthri U Blei. Uba Khlem lang bat ngi. Nga Khlem Sohthri U Blei uba sejingai. Nga Sohthri U Blei uba wan ban syong apedeng jingi. La ai ketangi U Emmanuel ke bamut U Blei lambat ngi. Banda bau Jisu wan la puni U dengan Mary. La khayu. Fitip agapar bakha. Saitan ulah plan lagi lenti ke bubon na bau herat. Ya kaban peniyap no yang ini ke plan Jong Blei. Hari aingu U Blei. Bau Blei ulah pelang. Ya ke Mary bani U Joseph. Bakin ngap ya ke surga Jong Blei. Bani ada yang ini ke plan Blei. Bagan om fail. But U Jisu. Ulah light na ke jing temu Jong ke jing peniap Jong herat. Upen feel ke plan hang tay apa Eden. Feel ke plan apa keri apa ki kon Israel. Man mentau mut ban pen feel ke plan ke bau Jisu wan long Briew. U Khlem la. Ban ke kwa nganong feel ke par. Ndau Blei pa yo Jisu ban wan long Briew. Fitip ya kini aduk mentawat ki Jew. Kim ngau tho ya kini ke jingmayan. Wat kinong hikai niam ki bakraw haga pertai. Kim la priang ya kini. Ki perkat bet bau tau Messiah unwan bet na breng. Un hiarun syong au kulai ku musiem. Bat unwan man pelat merau ki kon Israel naga jingsen syar jong ke jinglang merau haga himarom tu kapar. Kim simtip ia ke jing mayan jong ke jing wan long Briew ke jong Jesus Christ. Nagataga daw nga kwa nga nong ifia nga nga par. Pelay jing mot ngap bahay gani. Fitip ke jing pa yo Jisu ban wan long Briew.
kadai ke plan Blei ke bapimla syuk ban kendor. Nagataga daw nga saong igi Briew. Balay nga buram yaga niga jingka. Na mga skilto igi jingiaroh gibida naga Bible. Bala daw Jisu Khlem Khlem walang Briew. Unom la baniyap agading finaban ba iga pop jingi. Piaban skilto bahay kita. Unom la namaday ka snam jang ka ba Khlem pop ka balaban penkhoit iga pop jingi igi Briew. Mday ka snam rat. Bat nga kwa mga naong ifi nga Diyos nga tanat iga niya mga kren. Mga yo ibaw Jisu uwan long Briew. Bat ka jingwan jang ka penlong yung ibang inyo ba niya dyan baru Blei. Ka jingwan jang ka penlong yung ibang iyo akalat ba niya siyambiang baru Blei. Namar udewi Manuel u Blei lambat ngi. Nga kali yung nga jingkali ifi yung nga porka mga nang kren. Hato pisngongo na bau Blei tau kat iga niga plan. Ban pa yo Jisu ba unwan long Briew. Hato pisngongo na Fitip balay nga yalap agi niga Sngi Christmas. Balay nga krenwat niga Khubor ka niga Khubor Christmas. Mday banga raki ka taga Sngi arpu santarik. Khlem kayo Jisu agar santrik. Khlem yap agus Sngi Friday. Henry balay ngi kinmao yaga jingwan nong Briew. Namalato aga niga Bible kat niga mga pulefi. Lato detail daw Lucas. Lato detail daw Matthias. Bat nigi prophet. Bat nadu ke kitab Genesis. Baka jingwan long Briew ko jang Jisu siya nga pertay. Kadai ka plan Blei ka ba syabam jikot. Bat haba ka nga wanja. Habaw Jisu lapun naga Mary balakayo. Kadai yung ibang inom syapte yung ikaban ay ngo yu Blei. Ban sngongo yu try. Yaga jing kayo. Namalada ka. Yap. Ladaw klemwan ko biga jing long Briew. Unam sngaw to iga problem jong pi iga jing jong haba jong fi. Vi puli iga Bible ka sa ang chidi chigi Hebrew kalanang ka basaw bakat saw teter. Kang idon yung rang baling do uba sngaw lam iga jing klat jingi. Yaw bala penshoy siriem kumyangi haki aka baro. Henry Khlem pop. Namagatatong iniwan naga jing shlur siya kat jong jing ayay. Manginyo siya mga jing snay. Bat banginyo piyang ka jingayay. Kabanyarap yung iya kapor ka badon kam. Ong ka Ktien U Blei. Nagatagadaw ka jingwan long Briew ka jang Jisu. Kaday ba one man ka. Bat iya ka jingka ban kupi ka jing long Briew. Nga kwa nga nang ifi nakaliang jonga. Ngamdan jing sngaw Lada ki Briew ki ay ngo iblay ki kinmao ka jingwan long Briew. Mday haga rukom jang ka pertay. Mday haga bangi raki ka tarik. Hanray bangi raki alaning ki kinmao buram. Ya ka jing long Briew ka jang try. Bat ngi celebrate ya ka ni daga donot ka ba sngaw. Ban pentamay la ka jang ka jingim. Daga jing sngaw to ya ka jing it ka jang Blei. Yang apa di pi. Ki Briew ki bam dan ba sngaw to yangi. Hanay Blei sngaw to na ma uwan long Briew. Ngadan sibon man ong. Ban nganyele ban penjurang kendiat ini ke jingkran. Fitibam na pipuli ini ke Bible. Bagan ini ke jingjaka na kta ke beneng berakawai. Mau Blei udah penki ke met beneng. Bagi riu start kita yo iu klor. Blei penki ke beneng bagi angel ke Ri-Bhoi. Bat lakren ke nong ap lang berat. Blei penki ke kut jeng ke Jingduh mo herat. Bat baro gitu ki Balang baman. Ki Sngi ke ban wat ke ban penkelumar ban peniap yu Jisu. Kadan ke jing trai ke bakraw haki liang baro. Lapen kinyolot lapen kilot. Habalawan nong Briew Jisu Christ. Nagatagadaw nga kwa nga nang ifi. Ngampar siya yanoro. Lalapis nga pa pimday ban le Christmas. Yang ataro ngampan rem. Kasyang ifi. But what let's go with yang araw mga le Christmas. Na mga doon ka jing sngaw to na Ktien U Blei. Banga Khlem le ega tarik nga le ega jingja. But ngayo banyalap
yo Jisu na mga sngongo palat. Yaga jing baha jang o naman ndah bawan lang Briew uyap. Bat naga snam jang o ailat ingi baginan ka jing aday ka babat U Blei. Singap nga nong ifisa gaway. Swabangan punkot. Ndaw Jisu wan lang Briew. Udewe Emmanuel uyat bat ngi ki Briew. Uyat eri Israel. Urung hayeng ki Briew. Ubam ika jing bam ka bagi ay. Penkia ika Briew lagi kamba. Uyat pedang ki Briew. Hadayu niu Emmanuel. Ukira siya penang. Hadayu mula yap lamipat sabo Sngi Shillong bat ngi. Hagani ka pertay. Hadayu ukira siya penang. Siya nga naong ifigure ni Ktien. Nda habaw kiyo na siya pinang uladep tao igalunti. Kapag jingwan lang Briew ka siyang ulayap agading fna. Lakat yung ukon U Briew. Wala daw de ukon U Blei. Namaruan baniyap utao igalunti. Lakat ikato ka jingka jang ka temple. Dagalunti ka snam ka siyang tao igajutang ka batamay. Kabang lakren mene nagakitab Jeremiah. Kung nang ba life way, lakat ba life way. But ngap ngan ang ifi. Ngimpidyang tangbaw Jisu ulang Emmanuel. Dan teng-tengi keren ni gani tanghaga tagarukom. Fitip ka jingwan lang Briew ka jong Jisu kumu Emmanuel. Kaday ba wana pedeng ki Briew. Ban sngaw tu ki Briew, ban yap nagapop jong ki Briew. Hari fitip mentang nga nitu ifi. U Blei u Khlem planchu u Jisu ba unchuan kumu Emmanuel. U plan ba unda yo syong sendan hagadot no changi. Wang aga siti shiki karin u Paul kabaning konggal nang balay dikat bakan Briew. Hato film tip baka dot no changfi kalay kaying syong kaday ka temple kajong mensim bakoy. Kabamot ba u Jisu mday tamon chuan lang Briew. Haray uday pandalong utray. Hagadot not jong abal jong fi. Bamday syu ba un siya yahat mun siya bam siya long limit kumto. Henry mentaw syong hagadot not mangila ba ni fliw jingmat ba ni keren ba try. Bat ngasngaw buram ni kata. Ngasngaw ngut ni kata. O Jisu ang kitab jing penpaw kal nang balay khol bar pawang khmi ngayang haga jing khang bat ngatiet. Ladaw nunu yo sngaw sur jong abal ladaw play. Nganrung siya bat nga ni kawai bat ubat mo ulam bat nga. Kekeren bangidan kam mana priang yu Jisu. Mday tangko mo Emmanuel ubasuan lang Briew. Hanray kajingwan lang Briew jong ugade bo yap. Man penjawi ka snam. Mabawon kiyo no siya beneng. Mamenta daw mensim bukhoy nila ban priang yu Jisu agadot nuot changi. Manabangi yo sngawi ka jingkata ka jong Blei. Manabangi sngaw to bangidan ka pop ni pai siya Jisu. U sngaw to ingi na maulawan lang Briew. Uladep siyo ka door ka barem. But minta kwa taman Shillong Emmanuel bon siyait ni pertay. Hari kwa banang try hagadot nut changi. Nagtagadaw hagi ni Khristmas. Ngay ni Khubor nam ta jong figi bapet. Ngam kwa finle Khristmas kumalek Briew. Ban siyalap miet iga bam gadi riam gabet. Nasi dan ni lagi bakham lang palat ikita daga bagilet sngaw baha. Dagi kam auria dagi kam tala daga di daga bam daga jingiasyllok. Ngam kwa kumta. Ngakwa banganong ifi ni por. Dan if you put on make a jingwan long Briew ka jong Jesus Christ. But if you can mau ka jingwan long Briew ka jong try. Hagani ka benai Christmas menda. Ngakwa ba fin tip yagani ka way. Ba ukwa ban long utry. Hagadot no chongfi. Ukwa ban long utry. Uban penlong hafi. Yagata ka jing penim ba yagata ka Christmas. Kabamala ka Sngi ka jing im chongfi. Nagata ka daw nga try bo play. Un play ka dot no chongfi menda ka Sngi. Bahagani ka ayom Christmas. Fimtip, ngamtip sa katno Sngi ng yo. Namar utray ulajan banwan. Ban unumuan siya kumukulong. Kumu Emmanuel. Unwan kumunong sinsyar. Utray usim jog isim. Ban utray jog itray. Ban nga datway bo blame na Sngi unpenlong ifi. Bafin shy. Bafinom syepting ban kenmau ika jingwan long Briew. Daka bafi IT laga jong ka jing im. Daga bafi pediang yo Jesus Christ. Hagadot no changfi. Unlong ka jing suk yaga jing im changfi. Unlong unang penim, unang pen kia.
unang pelaj hagani ke Christmas. Ngini dwai bat pi hagani ke por. Ko try ngayang nang niya blay nga sngongo ime. Mga yok ko pa yi gaban ay gani ke Ktien ke jame. At nga dwai bagan pensay yi ke Briew bagan sngal to. Haduk kat no blay ba me kwa yi ke Jingiasyllok baru Briew. Man ba me persyang ko try ke Briew ke pen bakla. Anaya blay haba me wan hidaladim dan balaban pen bakla. But try me wan ban syong sandan aga dot no chingi. Mela yap ban mela mipat. But minta mela try. But ngi try ko panang ni ke Jaka ni ke Briew. Bagi na syam me aga dot no chingi. But bahaba ki kin mau ke jingwan long Briew. Kam day tangga jing rakhi ke jing kin mau. Hare bagi na syam me aga jing im chingi. Try Jisu nga ailut syamega buram. Haga keteng ke jong Jisu nga dwai. Amen bat. Amen. To blij een goede vee. Ku blij je